Hmm. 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 Halo guys, jumpa lagi di channel PRD Etron guys. Saya mukbang seperti biasa lah guys ya, cabe, nasi sama telur dadar guys ya. Belum, terima kasih guys ya udah subscribe di channel PRD Etron agar PRD Etron bisa beli stick guys. Ketemu pertama saya mulai guys ya. Aduh, maklumin aja lah guys ya. Ya, nama juga kuli guys ya, ada sanggupnya segini gimana guys ya. Dia juga pengen kan di restoran guys ya. Gimana gimana lah. Kayak mana guys. Hmm. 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 Pedas. Ya, pedas. Aduh. Udah pedas. Sampah guys. Pedas banget.
kurang kayaknya guys ya tadi guys ya. Aduh kurang banyak ya, masih lapar ya. Itu cabai 15, nasi sama telur ya. Oke guys, demikian dulu konten dari Perdiason guys. Saya mau sekali di like, nantikan video berikutnya guys. Dadah guys.